Iyan train-an lunge ebele ikkunu. May I have your attention, M2. Please? Train number 2. Mokokchung olode M2. 5 from Delhi. Undi M2. Has arrived on platform. Ecche train-anot sangadik gurinei dol. M2 coach. Mo pijedi lega age M2. Sangadik guri dol, nuo coach ibe. Charging point inijo. Ibe olode light. Te moddedi ekkan TV screen age, uban olode siyen screen, pijedi ekkan age. Te auni salaniyo dol age. Te oda tengano siyen olode bodol tobar siyot lega age, full me gurinei. Indi mo pijedi age. Indi so mo pijedi. Puri tanile olo. Enuju bodol loi thobaribo pani bodol. Ekke bondo, bondo olo. Water bottle holder siyot lega age. Gom lagelo. Ei coach-o ekdom surprise, iyan AC. AC hom bej guri pare. Ekkunu ene buye rejer. Ei, te bondo oye, AC bondo oye. Khulo jiye ekkunu AC. Te indi so strip-an mane puro ekdom dol, pottan onyo train-o sanne noi. Iyen economy, economy ole bej dol aro.